Shalom manginang, horas pa dito sa luna, pajupang musay tadi programon, imajam ita pertanyaan di tanggal 8 Februari 2026, Minggu sexagesima, ono puluari ada orang suhaheheon ni Yesus. Torpun di jamitata, dia nak sian kitab Efesus sada, mamu kasihan ayat tolu tolas ayat 10. Efesus bidu sada, mamu kasihan ayat tolu tolas ayat 10, di bagasan topik minggu, di pasu-pasu, asa gabi pasu-pasu. Diberkati agar menjadi berkat. Nah, turpun di jamita, boy mano tajah di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Amang inang mungkin sudah do hita hea mamereng bendungan, manang dam. Bendunganon di patupa, laho manampung air laut. Jala di sagihon mamusyanon aiki tu akahuta na di humwaleng na. Somal dido irigasi. Supaya air dapat dibagikan secara merata ke sekeliling wilayah yang ada di dekat laut. Nah, dipakai manonon lau mangayahi hauma dohot lan asing. Jalabui do tong aik na di bendunganon dipakai lau pajong jokon PLTH, pembangkit listrik tenaga air. Jadi molo dang adong bendunganon, dang adong na menampung air lauti. Gabe dang marlapatan air lauti. Hape soi nama gudang na. Dung di pajongjong bendunganon gabe adong ma fungsina na asing. Nama buan haringganon tu akajolma. Boy mangaiki hauma jala boy patupaw listrik asa gabi panodang ditikina hulum. On masada ilustrasi na marhonaan tu jamintat tabo darion. Dito pa debata pejol mai asa gabi dalan habaoran di pasapasuna do hita tu portibion. Di pasa debata pe pasapasuna tu hita asa boy do hita muse gabi perhitian ni pasu-pasu ni debata tu dongan jolma. Alai gudang do hita mamereng pasu-pasu na sian debata sahira tujuan akhir di hulutta. Banyak orang mengira bahwa mendapatkan karunia dari Tuhan adalah tujuan akhir setiap manusia. Tudos mos songon bendungan sinakaning. Molo mentok doholan gabe penampung air laut bendungan ni, dang arong lapatan ni aiki. Malahan gabe naik makadar garamna, mate ma akan nama ngulu di bagasan aiki. Jela dang gue inumon, godang aiki ale dang gue pakeon. Suaksongoni manang hita, pasu-pasu na tajalusian debata, ikon boy do gabe sibuan las ni roha. Dang holat tu hita ale do tujolman asing. Contoh, adong mata bunga di rekening tak nilainya mencapai puluhan juta. Molo holat disimpan sajoro hepengi di bank, holan tu hita do marlapatan hepengi. Dang marlapatan itu na asing. Alai molo tapak ke hepengi membuka usaha, misalnya toko sembako, gabe marlapatan mah hepengi itu na asing. Napar jolo kerjasama mah hita tu distributor laho menyetok barang. Taba ma pelanggan ni distributoron, laku ma barang na. Napa dua hon molo dung lambal gatok koi, ikon adong makaryawan na mangurupi. Artina moru ma aka pengangguran. Ala nunga do tita membuka lapangan kerja tu aka halakna di lingkungan ta. Nah taberang mah haturangan itulput tadi son ayat tolu gabe haroroan di pasu-pasu. Dibuha isi Paulus tu surat na tu hurian arong di pesus marhite-hite hata puji-pujian nama seuli. Pinuji madebata amani tu hata Yesus Kristus naung pasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian benua ginjang di bagasan Kristus. Di son dipatak kasih Paulus musia tu hita nasian benua ginjang do haroroan di pasu-pasu naung terjaloi lapatanna berkata yang kita terima tidak bergantung pada situasi ekonomi orang lain, negara ataupun dunia. Mau dipecat hita sian perkarjota gabi dohonon mana so di pasu-pasu di batabe hita. Apakah dengan kita kehilangan pekerjaan lalu kita merasa bahwa kita telah kehilangan berkat dari Tuhan? Tidak. Meragam do dalani Tuhani pasahaton pasu-pasuna tu hita. Terkadang amanginang pertolongan itu bisa datang dari orang-orang atau hal-hal yang tidak kita duga-duga, tidak kita sangka-sangka. Contohnya, nah julu karyawan PT do nasida, dung hona PHK, gabe mangaraga tua mana sida. Gabe maju do pangulon na siat tua ki, maribakon siat na gabe buruh. Nah napa dua hon, aya opat tua 5, dipilit adorang so ojak dope portibion. Di pasu-pasu di bata pehita ndada alana layak hita majalo pasu-pasu ya manginang. Manang alani usahata. Alai dipilih di bata pehita holan alani asini rohana do. Ada orang so di topa di bata jol mai jumolo do di topa ibana aka suruh-suruan. Jalan nabadia do aka suruh-suruan ni. Ay rap do di bata do nasida mian di surgo. Jalan nasida do na jumolo sahali targor anak-anak ni di bata. Molo tajaha di kitab Job 30 ayat 4 tu ayat 7 di do songonon. Di dia doho uju au paujakot tanoon pabua mai ujurap memuji-muji au aka bitang sinodang jala merolop-olop sudah anak ni debata inna. Jadi manusia belum diciptakan tapi sudah ada anak-anak Allah di sana yang dia artikan sebagai para malaikat.
Ala itung pehirana sumurung do suru-suruani siak kita jolma. Hita rona dipilih debata gabe dalan haba orang di pas-pasuna tu portibion. Walaupun malaikat makhluk yang lebih mulia dibandingkan manusia, tetapi manusialah yang dipilih untuk mewarisi bumi. Jalanunga ditotopot debatai, leleng ada orang soditop padope hasiang anon. Napatoluhon di ayat pitu, haluaun dohot hasesaan di dosa tu jolma. Alani holong ni dibata tu hita jolma tumpe mardosa jolmai adong dope dilehot tu hita kesempatan laho manopoti dosa. Berbeda dengan para malaikat yang tidak mempunyai kesempatan untuk bertobat. Adong dosa ada pandangan di halak Kristen na mandok songonon. Si bolusi sasitong na suruh-suruan dona jolo ibana naung dipabali dibata sian surgo alani dosana. Iblis dulunya adalah malaikat yang diusir dari surga karena berbuat dosa. Nah namangihut ayat sia tu ayat 10 sakap nabulun sian dibata tu hita jolma. Di pabotohon di batado tu hita tahini rohana sakap nabulon tu tanon na laho pasau tonon na dihagogok ni tikina. Sianon mata boto na pasidoho do hita laho pasau to sakap ni di bata tu tanon ido tujuan ni jolmai sasitong na ditoppa di portibion. Gabe parhitian ni sakap ni di bata. Ima pasu-pasu na buas na so marujung tu akan tinopana. Jala hita rojol mana pinilin di bata lahu bangulahu ni. Nasi pasaton di jamita manginang na perjolo udang besai madele mulai mahita ringgas mandok moliate. Sasitong na sude dojol mai dapotan asin roh hasil debata. Alejo jodoh hita membanding-bandingkan pernguluata tuak kajol man asing. Apalagi mulu nunga taringot tu hamoraun, hasangapon, hagabeon. Sasitong na dang holat disi tarida pasu-pasu di debata. Alai do di pernguluan siadapari. Berkat-berkat kecil yang kita sering lupa untuk syukuri. Aijol mana godang pertana belum tentu sonang parkilalaan na. Anong do jolma balga do jabuna balga kamarna jala balga podomanna ale dang sonang modum ala ni persahiton buemon ala depresi manang insomnia. Adong do jolma godang artana ale dang sude si pangaron boy jalang. Dang boy mangalang jagal manang siput ala ni kolesterol tinggi. Abe to buning uluon molo jagal pedang bunial lang. Adong do jolma godang artana ala ikut check up tu rumah sakit pinomat sehari sebulan ala ni parsahiton. Nah, molo hipas do pamatangon sadarion nunga gabe sada pasu-pasu na balgai siat tuhani. Dang adong pantangan molo mangan, dang adong ubat si inumon na rutin, dang adong na manggugay pikiran, asperes sin nahalak asal pea renges. Jadi buasa saya madele musi hita. Napa dua hon berkat adalah tanggung jawab amanginang. Molo di pasal debata tu hita habisuhon, hapistaran, hasehatan, arta manang akan asing, sasitong na si lehon-lehon si debatadoi. Di pasal debata petu hitai, asa boy do pakiotai, lao mangurupi kahalak na asing. Gabe si pangurupi mahita do si tidangi to kahalak na gali. Asa di idahalak hamuliaw ni Tuhani, marhite-hite pakobasyota. Jala unang tabahin pasu-pasu na tajalo si debatai, gabe dalan laho patuduh dirita. Jangan pernah menggunakan karunia dari Tuhan untuk mencari keuntungan pribadi dan puji-pujian terhadap diri sendiri. Songon si Simpson di pasal debata tu ibana hagogoon do tenaga na luar biasa tujuanna lahu peluhon hala Israel do sian gonggoman ni hala Palestin. Apa gabe dipakai ibana do lahu kepentingan pribadi. Ujungna diusap debata mah hagogoon nai jela lasu ita kepala Palestin ma ibana. Amin. Ima jonabi huya kami. Semoga mohon bui mengurup ya kadongan di dalam mengaradehon jamita pertanggiangan tu mingguon. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.